Inise an Litir Bheag, seo Litir míle ciad sa deich. O chion nuchad bliana va Stailc an. Chami a ciolachag le Stailc gan ro luch coprach a dúltag a bhí a copir. Sé baranich a bheith onta agus bheith an tuavas de luch na Gaelic na misc. Bhí sin, Chlann-nighean an Sgadain. Bheith na baranich sin a siúl timichael costa bhreachtain. Bheith a lentin iascaran an Sgadain. Agus bheith na hiascaran a lentin nan scuhan Sgadain. Saun rí cúchtag a bheith na baranich. Sé opar chrúai neo chlachfar a bheith ann. Bheith na Sgadain pailt ag jeirag an jarich agus toiseach an tauri an sa chuan ski. Tron taurag vigat a fallaf go jes, go aadjachan mar fallag, ilan vanin agus ceanna tua na héran. As tugad vig na scuhan Sgadain pailt an sa chuan tua far chosta sher hasin. Vig a Chlann-nighean an oorsin a dol go púst vare, mar Great Yarmouth agus Lowestoft. Va an bethe durf, va laichan fata achge, va aadjachan fudichachge a va grot, va an toerstel gema troog, va geleodien weg, nach roaun ach dói san graichen a horst an fioas, beshin le vi a dol Stailc. An a nuikiertjeek, trichit sa shia, va Stailc voor an a Great Yarmouth, agus balchen ille an in East Anglia. Hanig suiachig Chlann-nighean an Sgadain go arre mór luag vrechtin. A choike vla a richet jen daver, va cean neach ik an Daily Express. 3,000 Scots fisher girls on strike. Va a Chlann-nighean a dúltag opper san bí a dhéanú, go san big aarstachig an san toerstelachge vo jich skilin gach barrelje go tastan, sin dusan skilin gach barrelje. Coig blian a roie, va a féin tastan, ach va an toerstel a gol sias le krianag na economy. An a Yarmouth, chud a Chlann-nighean stat sianar a va a brisig na Stailce. Hanig na Polish Munich, agus sculat na baranich. Ach Yale an Rialtas agus na Company. Huair kuch in Chlann-nighean Gaelach an jo neach mun aarstachig toerstel va vinnister, an sa chúpich, an a Gaelic.